zarh kha kan ni relrem deuh lo ruangah kan peh kho lo i tu Bawipa ni zan hi kan vun peh kho ṭhan i Pathian ṭhatnak si. Pathian bia ngaihnak le Bible study hmunkhat te i zohnak in kan caan rak hmang cio ding ah vun sawm kan duh hna i Laimi nih kan chim tawn bantukin kan ani chat kan derthawmnak tampi lak i pakhat cu Bible study tiah ka ti ve ko lai. Mirang holh ka vun cawh lai i Bible study kan ngeih tawn lomi hi kan zumhnak i hramthuk pi a kan thlakter lotu a ruang tampi lak i pakhat a si ti kha vun nolh ta ka duh i Bible study hi a biapi deuh biapi deuh lo ti kha cu ai dawh lo men lai nain sermon nakin hram a thuhter deuhtu a si ti hi tuzan zongah vun zoh ka duhmi a si. Hi kan hnulei zan ah khan dal khatnak le dal hnihnak kan zoh cang i nihin hi a tlai zong kan tlai deuh i cun a caang zong a tawi i sau tuk loin caan hman ding kha kan thlacamnak a si deuh caah tuzan cu ka vun thawk colh ko lai i kuatkhat Thessalon dal thumnak hi a tlangpi thu in ṭhen thum ah ṭhen khawh a si. I ṭhen thum ah ka ṭhen lai i ṭhen thum ah kan ṭhen lai i a chung ummi kha duh ahcun tam deuh zong khan ṭhen khawh, cun duh ahcun tlawm deuh zong khan ṭhen khawh si nain ṭhen thum ah ka ṭhen lai. I dal thumnak caang khatnak in caang nganak tiang hi Paul nih Thessalon khua i ummi Khrihfabu hnakkar i a tenh tuk ruang le a siaherh ruang i amah nih a va tlawn khawh ti lo, amah kha va tlawn ṭhan awk boruak nih caan a pek ti lo tikah, a va tlawn khawh ti lo tikah, sinain a Khrihfabu a siaherhnak ruangah a rianṭuan hawi a simi Timote a thlahnak kong kha caang khatnak in caang nganak tiang kan hmuh. Cun a ṭhen hnihnak cu caang ruknak in khoimaw na vun langhter si ahcun caang ruknak in caang kuanak tiang hi zei a si tiah cun Timote nih Thessalon khua a va kal i Thessalon khua ummi hna zumtu an zumhnak le an dirhmun a hmuh tikah Timote nih Paul te sinah report a rak pek ṭhan ning le Thessalon khuami hna an cawlcangh ning le hremnak le harsatnak lak i an zumhnak an dirpinak kong i Timote nih a va hmuh i a va tlawn hna tik i thawngpang a rak phorhnak kong kha si. Cun caang kuanak in caang hranak in a tanglei na zoh si ahcun Paul nih cu ai lawmhnak par i Thessalon khuami hna caah thla a campiaknak te khan dot thum ah ka vun ṭhen lai i cuticun Pathian bia duhsah tein zoh ding ah kan sawm hna i ka hin siatluang nih hin caang khat hnu caang khat in vun kan rel piak tuah selaw dal thum caang khatnak kha zaangfahnak tein vun kan rel piak ta hmanh law. Cucaah a donghnak ah cun kan celh ti lo i Athen ah kanmah lawng tang u si law. Tang u selaw caang hnihnak kha vun peh law ta hmanh selaw. Khrih thawngṭha i kan rianṭuan hawi le Pathian rianṭuantu kan unau Timote tu kha nan dirhmun fehter awkah le nan zumhnak kong i thapek awkah rak thlahtu kha ṭha tiah kan ruah. Hika hin caang khatnak le caang hnihnak ah Paul nih tehte a khaanmi cu an boruak hremnak le harsatnak, cun thawngṭha chimnak i khual an tlawnnak boruak nih khan Thessalon khua i va kal ṭhan ding kha caan a pe kho ti hna lo. Caan va kal va tlawn ṭhan awk caan rem kha an hmuh khawh ti lo tikah Timote Thessalon khua i ummi hna sin i va tlawn va ve ṭhan ding kong i a vun langhtermi si. Hika zawn ah hin a pakhatnak deuh ah vun zoh ka duhmi cu Paul nih Timote a min a char i biafang a hman ning tete kha vun zoh ta ka duhmi si. I Paul nih hin Timote a kong a chim tikah Timote cu mi zei dah si tiah cun kan unau tiah ti cun Pathian rianṭuantu cun Khrih thawngṭha i kan rianṭuan hawi tiah ti. Paul le Timote hi an kum zong ai thlau ngaingai. Hi a caan ahcun thlarau i ka fa tiah timi ka fapa tiah Paul nih a ti tawnmi a si tikah an kumkhua zong hi i thlau ngaingai dawh a si. Cun atu Paul le Silas le Timote khual an tlawn ṭi tikah hin anih hi cu atu chan kan chan i selaw cycle i khual kan tlawn lio i cycle ṭawl piaktu cun tlangtlatu zohkhenhtu pa le umkalpitu deuh hin keimah nih cun atu boruak cun ka hmuh ning a si. Asinain cutluk i kumkhua ai thlaumi Pathian bia zong i tam tuk i tam tuk tiah ka ti ko lai Pathian nih a hman ning hna ai dangmi an si ko bu ah hin Paul nih hin Timote a kawh le a kong mi sin a chim tikah hin amah he level khat bakin theihternak a tuahmi hi thazaang pakhatnak ah vun chim ka duhmi si. I hika hin Paul nih tete khanmi cu Timote kha nan sinah kan rak thlah. Cun amah cu mi zeidah a si tiah cun kan unau a si a ti. Kan unau a si. A hmuh ning cun Bawipa rianṭuantu Khrih thawngṭha i kan rianṭuan hawi a ti tikah hin a hmanmi biafang nih a langhtermi cu amah nakin a hmuh ning ah hin niam deuh hlei in a hmuhnak le ngakchia a si ca i a zawmhtaihnak le khoimaw duh lomi rian hei fial le zei kan ti lai ngakchia deuh a si timi aw-aan pakhat hmanh um loin biafang a hmanmi hi Laimi kannih zumtu thawngṭha chimtu Pathian rianṭuantu vialte zong nih hin i cawn awkah a tlak bakmi si. A caan ahcun upa le cun hmai ah rak kalmi hi tawnghtham kan har caan tampi um i khi kan thlarau a sang i kan naule kan chawnh hna le kan naule kan hmuh hna tikah khin hi zei kan ti le kanmah level bantuk i hmuh khawh lo hi khi tabawa cia ngaimi cun a hlei in kannih Asian contact hrim ahcun Asia mi ca hrim ahcun khi nau le cu kawl ka chim hey khana la sa hei ti bantuk ra to to hei ti bantuk i mi mi au kha khi kan hmang tawn asinain Paul nih Timote kong a chim tikah hin kha bantuk khi ngakchia si duh paoh i rian fial awk a si ti mi aw aan ngei bak lo tein Pathian rianṭuan hawi Pathian rian i kan rianṭuanpi hawi thawngṭha Khrih thawngṭha kan chimnak i kanmah he rian a ṭuanṭi bakmi ti a ti hmat a piohnak ka hmuhmi hi vun in hrawmh kan duh hna i a piangthar ciocio mi kan si cang hnu ah cun kan i pehtlaih tikah unau level khat bak i i pehtlaih hi a rak biapi taktak mi si. Amah belte nau le tu nih khan cun u le kha cu upat peng ding a si nain u le nih khan cun nau le kha khi nau len si ti duh paoh khan zeitik hmanh ah sesan ding a rak si hrimhrim lo ti hi Paul nih Timote biafang a kong i a chimnak in thazaang vun pek kan duhmi hna a si. Cu Thessalon khua i a hei thlah hniknak a ruang cu Thessalon Khrihfabu kha a siaherh tuk a siaherh tuk. I Paul nih Khrihfabu hi zeidang vialte nakin a dawt tuk caah hin amah a kal khawh lo hmanh ah hin a Khrihfabu Thessalon i ummi Khrihfabu zohkhenhtu ding ah hin a rian ṭuanpi hawi a simi Timote kha thlah. Hi pastor Pathian rian a ṭuanmi Pathian minung nih kan hnakkar ah kan tenh bik hnga dingmi cu Jesuh Khrihfabu Pathian Khrihfabu kilven le zohkhenh le siaherhnak thinlung ngeih hi Pathian minung a simi hna i hmelchunhnak Pathian minung an si hmelchunhnak tampi lak i pakhat a si ti hi vun chim ka duhmi si. Hi a caan ahcun kan nu he Khrihfabu kong bia kan i ruah tawn i a ka ti tawnmi cu Khrihfabu zong hi nan kalnak kip ah minung tlawm tete hin va dek lengmang ti tuah hlah u khi cung phalo tang phalo khin nan tuah hna i nan tlawng kho huaha ṭung hna lo i tlawn kho huaha ṭung lo i Khrihfabu fa tete an um liangluang mi ka zaang an fak tuk khi cung zong ah nan kaipi ko hua na lo tang ah le an ṭum kho ti ti khan kan nu nih hin ti hin Khrihfabu khuate lei te ko selaw pastor tampi a ngei lomi hna Pathian bia tampi a chim kho lomi hna a ngai kho lomi hna Khrihfabu kong ah hin kan nu nih hin a ka ti tawn i thazaang tampi ka la. Cu bantuk cun Pathian minung a simi nih hin a rian kan ṭuan tikah a biapi bak i kan hnakar i kan tenh hnga dingmi cu Khrihfabu kha si awk si. Jesuh nih a zultu pawl lak i Peter kha na ka daw maw tiah a hal i kan dawt a ti tikah ka tuu zoh hna na ka daw maw kan dawt ka tuu tete kha zoh hna na ka daw maw kan dawt cu na hngalh ko cu ta na ka dawt si ahcun ka tuu kha zohkhenh hna ti bantukin Bawipa kan dawt bak a si siah cun Bawipa kan dawtnak hi Khrihfabu kan dawtnak bakin langhter awk a si zia hi Paul nih a vun langhter ti hi caang khatnak le caang hnihnak ah khan vun langhter ka duhmi a um. I a dang hal nan duhmi um sual maw? Comment hna um sual maw? A um lo a si siah cun Paul nih Timote a thlah tikah Thessalon khua a hei thlah tikah hin zeidah ai tinhmi si tiah cun caang hnihnak na zoh siah cun an zumhnak an dirhmun fehter dingah le an zumhnak kong i thazaang pek ding bak ah hin Paul nih Timote Thessalon khua a thlahnak a ruang a si. I Khrihfabu kan tlawn tikah hin Khrihfabu kan va veh kan va vat tik hna hin target te he kan ngeih awk a si. Khrihfabu kan va tlawn tik hna hin an zumhnak kongah fak piin hram an thlak khawh nakhnga ding hi pastor le evangelist nih hin kar kan hlan awk a si ti thazaang hika vun pek ta ka duhmi si. Hi atu Laimi boruak ka chim siah cun denomination tampi kan um. Denomination tampi kan um i denomination pakhat nih tayawin tein thawngṭha chim an kan sawm tikah hin kan doctrine le doctrine ai lo lomi tete a umnak tete khi a um tawn. Ei khi bantuk ai lo lonak tete a va um i an kan sawm i ningcang tein kan Khrihfabu ṭhawng deuh seh an kan ti an kan sawm tik zongah khin mah hna Khrihfabu ca zeidah a herh hi hna Khrihfabu ca zei bantuk Pathian bia dah kan chim a herh ti tuaktan bu tein kan va tlawnnak Khrihfabu hram fakpi nan thlak i an zumhnak a dik i a ṭhawn khawh nakhnga ding kha evangelist le thawngṭha chimtu nih hin kan target a si awk a si. Cuticun Khrihfabu hi kan tlawn, kan veh, thazaang kan pek tawn hna awk a si. Cu ruangah cun Paul nih Timote Thessalon khua i thlahnak cu an zumhnak kong i fek tein hram an bunh i thazaang va pek ding ah hin Paul nih Timote a thlahnak a si ti kha caang hnihnak tiangah ai ṭialmi vun langhter ka duhmi a si. Caang thumnak kha van rel ta hmanh. Cucu hi temhinnak ruangah hin ahohmanh nan i let sual nakhnga lo caah a si. Zeicahtiah kannih cu cu bantuk temhinnak tuar dingah tinhchih kan si kha nanmah hrimhrim nih pei nan hngalh ko kha. Timote a hei thlah tikah hin ai tinhnak pakhatnak cu caang hnihnak kan hmuh bantukin an zumhnak ah fek chin lengmang i dir ding kha pakhatnak ai tinhmi si. I zumhnak ah hin thuk chin lengmang in kar kan hlan hi a biapi tuk i kan pianthar ka te hin Thessalon khua ummi hna zumtu hi piangthar ka te an si tikah an zumhnak a no tuk i piangthar ka te an si tikah Bible nih nih Khrihfabu ca siseh vawleicung i a program vialte kong ah siseh zumtu nun kong ah siseh a chimmi tampi a ummi chungah hin Thessalon khua nih an theihmi tlawmte lawnglawng a si. Tlawmte lawnglawng a si caah cu zumhnak an pianthar kate piangthar kate a simi Khrihfabu nih hin Bible chungah hramfak pin an thlak hi a biapi taktak. Voikhat cu khua pakhat ah crusade ka tuah i bia an ka halmi cu kan hnulei kha tlang ah kan kai i nan inn i cu a ka halmi pa nih cun chairman a si i Christmas ka tuah hnik i nan inn i revival a tlun khawh nakhnga ding ca nu pawl nih teidor nun na cawn a hau an ka ti i mah cucu zeitindah teidor nun cu ka cawn lai tiah ka ti hna i na lungzi kha i let law zawng te rilh in zawng te le in i let law an ka ti i cu tlangcar bak ah cun teidor nun ka cawng teidor nun in ka cawnter i ka lungzi kha kai leh i ka dawng kai ceih i tlangcar cungah cun lingtelet khan kai let te ti. Siapa ma cucu teidor nun cawn a si maw? Ma cu ruangah cun kan inn ah revival a tlung hnga maw? Kan khua thlacamtu nubu nih ma cucun langhnak kan hmu Pathian nih a kan fialmi si ti an ka ti. tiah a ka hal. Ka halmi cu na tuah maw ka ti aw nubu vialte thlacamtu nu nih fial cang ahcun ka el ngam hna lo i ka khuk kok dihlak in tlang cungah cun kai let kho ta tiah a ti. Ka chim duhmi cu makha pa kha pian zong a piangthar ko lai. Pathian zong a ṭihmi si ko. Asinain Pathian a ṭih ko nain Pathian biatak kha a hngalh lo tikah thlacamtu nu pawl zeimawzat nih cucu a si rua ti an ruahnak an timi paoh kha Pathian aw ah a ruah tikah khate khan a zuang i pian cu piangthar ko nain zumhnak ah khan fek tein hram thukpi a thlak lo tikah khate khan piangthar kan si hnuah a si lo le si lo kan tuah tawnnak a ruang a si. Cucaah Khrihfa a si ka te, a hrin ṭhan ka te, a piangthar ka te, Khrihfabu no tete hi Pathian bian thukpin hram an thlak khawh nakhnga ding i cawnpiak a biapi tuk caah Paul nih Timote kha a hei thlah i Thessalon khua siaherhnak he an zumhnak an feh khawh nakhnga a thlahmi a pakhatnak si. A pahnihnak cu ka chim bantukin an zumhnak kongah an zumhnak a feh i harnak tampi an ton ko zongah khan zumhnak chung an tonh lo nakhnga kir an i timh ṭhan lo nakhnga harnak an ton zongah khan cu harnak chungah ralṭha tein kar an hlan khawh nakhnga ding ca i thapetu dingah khan a pahnihnak i a va thlahnak cu a si ti kha caang hnihnak ka vun kirta ka duhmi si. Caang thumnak na rel si ahcun zeicahtiah cun cu tha a peknak hna a hmanmi cu ziah Bible ah pei kan rak in cawnpiak hna pei kan rak in chimh ko hna kha zumtu nan hun zumtu nan hun i can le cangka tein Khrihfa nan si le cangka tein biatak nan hun canh le cangka tein harnak nan tong lai. Kannih zumtu cu harnak tong ding hrimhrim ah hin vawlei ah khinh kan si tiah pei kan rak in cawnpiak ko hna kha. Kannih zumtu cu harnak nan ton tikah hin nan lau awk a si lo. Kan khualtlawn paohpaoh ah hin vawlei ah harnak kan tong deuhdeuh awk a si. Harnak tong ding ah pei vawlei ah hin thleidanmi kan si cu tiah Timote nih hin Thessalon khuami hna kha an vun pianthar le cangka tein harnak an ton tikah an lau lo nakhnga ding kha thazaang a pek hna. Nihin ah thawngṭha deu tiah kei nih cun ka hei ti i nang nih cun a duh zong na duh lo kho men nain hlawhtlinnak thawngṭha tiah kan ti. Hlawhtlinnak thawngṭha ti cu Jesuh na zumh bak a si ahcun na ngan zong dam lai. Jesuh na zumh bak a si ahcun na pianthar si ahcun na hlawh a tling lai. Cun Bawipa nih hin sifak dingah a kan senh lo, retheih dingah a kan senh lo, piangthar cu kan rum awk si, kan dam awk si tiah thawngṭha tampi an kan chimhmi hi sifak ram Asian ram ah cun hmunhma la ngai. Sinain cu nihin i hlawhtlinnak thawngṭha timi le Paul nih Timote hei thlah i Thessalon Khrihfabu a hnemhnak hna hi a lettalam bak si. Paul nih Thessalon khuami hna a hnemh hna tikah hin Bawipa nih harnak an lakpiak hna lai, a rauh hlan ah teinak nan hmuh ko lai, nan zumhnak a ṭhawn paoh si ahcun harnak nan tong lai lo tiah thazaang a pe hna lo. Thazaang a peknak hna cu ziah zumtu cu vawlei ah hin harnak tong dingah pei thim le khiah kan si hi tiah thazaang a va pek hna. Cucaah cun zumtu pakhat le pakhat thazaang kan i pek tikah hin a si lo deuh lengmang i thazaang a pek si loin the truth reality a taktak a cang hnga dingmi thil tu hi biamuru tu hi kheu piak hna usalaw nen a harnak na tonmi hi hi harnak tong ding bak zong ah cun pei Pathian nih hranmi na si cu hi na harnak chung bak hin Pathian sunparnak kan pek awk a si ko ti tu hin harnak a tong ding zong kan si hi ti hi thazaang i pek hi Bible nih a kan hmuhsakmi a si ti hi caang thumnak ah von zoh ta ka duhmi a si. Hika zawn ah hin Paul nih a timi hna cu ahohmanh nan i let sual nakhnga lo tiah a ti. Tikah hin tep-innak zumtu hmasa nih an rak tuar caah hin zumhnak aa letmi rak um dawh khi a lo. Hi ah hin i let ti tikah Khrihfa Jesuh Khrih an zumhnak kha maw an i let asiloah a zei khi dah an vai i letnak a si hnga? Van rel ta le hmanh caang thumnak. Cucu hi tep-innak ruangah hin ahohmanh nan i let sual nakhnga lo caah a si. Zeicahtiah kannih cu cu bantuk tep-innak tuar dingah tinhchih kan si kha nanmah hrimhrim nih pei nan hngalh ko kha. Hika hin Si let let zong cu zumtu pakhat a hung si tikah harnak fakpi a ton tikah aw ka ruah ning a si ṭung lo ti i ngaihchihnak kha let tiah a ti duhnak kha si hnga. Cun kei ka hika ahhin Bible cadang na zoh siah cun ther ti zong khi ti. Nan zumhnak kong ah ther le phang in fek loin nan um sual nak hnga lo ti khi zong kha thazaang a van pek duhmi si. Pathian bia tahchunhnak ah nihin ah Jesuh kha zum law na rum lai, Jesuh kha zum law na dam lai tiah hlawhtlinnak thawngṭha he Jesuh a panhmi kan si i cu hlawhtlinnak thawngṭha ningin hlawhtlinnak kan hmuh lo a si siah cun zia a si ṭung lo ti i lung kha vuk tiah vun kir khi a fawi temi khi si. Hi cu lungkir cu a piangthar komi kha a khamhnak a tlau ti phun i kan ruah lo ding tu kha van ka van duhmi si. Kan zumhnak ah therphang in kan um. Oh, zia zumtu ka si hi a rak poi tuk ṭung, zumtu rak si hi rak duh ding a si ṭung lo ti lungkirnak thinlung Bawipa kut khan cun kan va chuak in kan va tlau ṭhan ti lo zongah khan kan thinlung put kan Khrihfa nun ah khan diriam lonak nganpi he um khi let tiah a ti duhmi cu a si hnga. Cu si lo i let cu tahchunhnak ah khamh kan si hnu i kan khamhnak a tlau phun i kan lak a si cun Bible cadang he khan ai kalh dih cang hnga ti kha van chim ka duhmi si. Cucaah voi tampi cu thawngṭha hlawhtlinnak thawngṭha in Jesuh Khrih a panhmi tampi hna cu hi lungdong ngai in a ummi zong tampi khan um. I an pianthar taktak lo zong a si kho men. Tahchunhnak ah Kalaram ah crusade voikhat um i Reinhard Bonnke nih crusade a tuah i cu tuahnak ah cun kannih Khrihfabu pastor ka va ṭuannak Khrihfabu zong kha thawhlawm khawl ah khan kan i tel ve i va kal minung cu an tam taktak i a tlang in tarmi cu healing crusade ti an ti damternak crusade ti an ti healing crusade ti cang ahcun Muslim he Hindu he RC he Bangalore i ummi lampawng deuh i ummi paohpaoh kha cu cu pumhnak hmun he ai nai paoh kha an chuak dih ti awk cu an tam kho taktak. Sinain Reinhard Bonnke nih cun thawngṭha chim i thla vun campiak ciammam hna i ka pawng ah mizeng mibei Hindu an si hngal lah Muslim an si hngal lah Khrihfa an si hngal lah an ra ciammam i ka pawng i ummi hna mizaw mizeng bei pakhat hmanh an dam lo. Hi pulpit cung khan cun a hna chetmi a kal a dam hei ti bantuk, a hna chetmi khua thei ti bantuk, a zengmi a kal ti bantuk pakhat pahnih kha cu pulpit cung khan cun an hei piah luklak ko nain ka pawngkam mi kha ahohmanh an dam lo. An kir tikah khan phusupe phusape phusupe phusape an ti. Mah kha zei khi dik an chim bik zong cu si ka hngal kho ve lo i khati khan zia Khrihfa mi nih kan Pathian nih a kan damter lai ti an kan sawm i kan dam ṭung lo ti a timi zong kha tampi an um. Cucaah cun thawngṭha kan aupi tikah le Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha kan aupi tikah hin tisa hlawhtlinnak na pianthar a si cun Pathian nih na lam a tluanter lai hei ti bantuk, damnak an pek lai ti bantuk, na khuasak a ṭha lai ti bantuk in hlawhtlinnak thawngṭha i kan lem hna a si siah cun hi ka ruah ning si lo tiah ti khawh zong tampi a si. A tak i Khrih dawtnak a thei lomi le bang cu an kir na let dih ko hnga. Asinain a piangthar taktakmi tu kha cu an thinlung i ngaihchihnak an ngeih hmanh ah duhsah te khan thlarau nih khan a va sersiam ṭhan ko hna zongah khan khi khatalei khel khan diriam lo ngai khan an Khrihfa nun kha an hmang hnga ti kha vun chim ka duhmi a si. Mah zawn te pakhat te ka vun nolh ṭhan duhmi cu teminnak an inmi hi hika ning ahcun hremnak si dawh si. Ti khi Khrihfa hremnak si dawh si. Khrihfa hremnak hi kan in hrimhrim ding si, kan in ko lai tin pe tuan in tuan tein kan in chimh cang hna cu ti kha va si seh law nihin ah hremnak kan tong lo. Ahohmanh Khrihfa kha tikhin hrem ngai khan kan tuah lo sinatein kan zawt kan fah ti bantuk pawl hi tah hi hihi kan ton ding si ko ti phun in hi cacang vun i lak riangmang in va ti awk a ṭha hnga maw? Si keimah ka hmuh ning ahcun hremnak zumlotu kut i hremnak a si kun zongah a si zongah cun kanmah tak taksa i kan tonmi damlonak mi kut direct i kan cung a tlungmi a si lo zongah a hram vun zon tikah hin ai khat in ka thei i tahchunhnak ah ka pum ngandam lonak vawlei cung i ṭah hramnak a tlungmi vialte zong cu sual in a rami an si i sual cu khuachia Satan sin a rami a si. Cun zumlotu kut ka tak kan tak cung i direct i a tlun zong a si sile Satan kut ṭhiamṭhiam a si caah mi kut direct kan cung i fahnak mi kut in kan cung i direct fahnak a tlun zong ah si kun cun vawlei i zawtfahnak a phunphun hlawhtlinnak kan hlawhtlinnak kan ngeih lomi kan re theihmi kan dam lonak vialte zong hi hi ah hin va tuk tonh chih awk a ṭha ko rua tiah keimah nih cun ka hmuh ning a si. Temhinnak pohpoh kha. Vinta khi mi nih kan cungah an tluntermi si lem loin Pathian caah ti mah tein harnak va i pek phun khi ta si ko Pathian ca i mah nak aw si si mah balte ahcun a si hnga lo dingmi cu a Pathian caah ka pum kai hrem lai hei ti i hi kan pum rawk dihlak i tahchunhnak ah nihin i Laitlang i a cangmi ka chim si ahcun rawl va ulh te hna pum rawk dihlak i rawl va ulh te hna hi cu Bible nih hin a kan fialmi si hrimhrim lo ti hi chim ka duhmi si. I hlanlio Khrihfabu a rak dirka ah hin pum hrem Paul nih tete khan bantukin Korin chung zongah ka pum kha fak pin ka hrem, fak pin ka reng, nawlngaihnak tangah ka chiah tiah tete khan bantukin thla han rak cam i an kut han rak hler tuknak ah hin an kut te hna thi rak kai kho lo i an kut dong te hna hi a rak ro a rak car ti si. Hi cucu zeidah si tiah cun mah le mah nganfahnak i pek a si caah kha bantuk kha Bawipa nih a kan duhsakmi a si hrimhrim lo. Khanak cha cun a bia ruang tu ah thawngṭha ruang tu ah rethei tein ngandam tein um i kaa kip hmun kip i kan chan chung tlik lek le thawngṭha chimtu hi Bawipa nih a kan duhsakmi si. Kanmah le kanmah i khaan cung i um i rawk dihlak i cat dihlak i um hi zeitik hmanh a zumtu nih Pathian duhnak a si in kan hmuh hrimhrim awk a so khakha indirect i zei kan ti lai suicide tuah phun khat a si ti kha vun chim ka duhmi si. I rawl kan ulh hmanh a si sile khi minung nih kan in khawh tawk Bawipa sinah thil kan halmi zeidang nakin kan upat kan tlaihchan bik ti langhternak ah ni zeimawzat rawl na ulh ko hmanh ah khan na pumrawk dih tiangin Bawipa nih rawl ulh hi le pum i hrem hi a kan fialmi a si hrimhrim lo ti kha kaan vun chim ka duhmi si. Sile um ti lo sin caang linak kha vun kal ta rih hmanh a si law. Zeicahtiah nan sin i kan um lio ah pei harsatnak kan in lainak kong kan in chimh cang ko hna i cu bantukin a can taktak kha nanmah zong nih nan hngalh ko. Hi vei he khan a sullam ai khat i caang thumnak he khan a sullam ai khat i biathar a um tuk lo. I Paul nih thawngṭha rak chimnak ah hin a rak chim pah hrimhrim ah hin thawngṭha le hremnak hi a rak kalṭi ko ti kha a rak chimh hna dawh hrimhrim hi hika zawn a fiang. Cun Jesuh zong nih zultu pawl a rak timi hna cu nannih cu cenghngerun lak i tuufa bantukin kan thlah hna ti. Cun vawlei nih hin fak piin an ral hna lai. Vawlei nih an ral hna an ral hna lainak a ruang cu vawlei nih keimah khan ka hngalh lo caah a si tiah a ti. Cucaah vawlei nih an hngalh lomi Jesuh kha kan zulh caah khan Jesuh zong an rak hrem i a zultu vialte zong kha hrem an rak tuar. Cucaah hremnak an rak tuar hlan ah khan hremnak nan ing hrimhrim lai ti kha Jesuh nih a hlan kan te khan a rak chimh cang hna i cu a rak chimh chung hna nak nih khan ralṭhatnak a pek ciammam hna i harnak an ton tikah khan an rak lau hrimhrim lo khati tu khan zumtu nun a rak si i cu bantuk cun Jesuh nih zultu hna a rak chimh chung hna bantukin Paul zong nih hin Thessalon khua i thawngṭha rak chim ah hin amah pumpak a temhinnak Jesuh a temhinnak zong kha rak chim selaw khe dawh i cun nanmah zong hi Jesuh zultu nan can Jesuh zultu nan hung can a si si ahcun harnak nan tong ve te hrim lai ti hi warning ṭha tein rak pek dawh si. Cucaah cun kannih zong hi thawngṭha kan chim tikah zumtu nih hmailei a ton te hnga dingmi kha ṭha tein kha na ṭin lai i crusade na ngeih dih hnu camping na ngeih dih hnu hin tukforhnak na tong lai te kanmah zong nih hin zeimawzat cu kan cawnpiak ve tawn hna bantukin Paul chinchin nih khan cun tling cikcek tein anmah le an chan i a herh ning te hin rak cawnpiak dawh a si. Cu tikah harnak an vung ton taktak tikah khan Paul le Paul nih a rak cawnpiakmi hna vialte kha Timote nih hin char ṭhan i chimh dawh a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Cucaah thawngṭha kan chim tikah hin thawngṭha he ai ṭuaimi thluachuah lawnglawng si loin vawlei kan um chung i thawngṭha he a kalṭimi retheih thabat rawlṭam ti halnak a phunphun a cang khomi hi ṭha tein khi warning kan rak pek cia hna ding si. Cu lo ahcun Khrihfa ka si lai kai nuam tuk lai tiah an ruah si si ahcun cucu Khrih thawngṭha nih a kalpimi lamthluan a si lo. Na zulh hnga dingmi hi Rossi phahmi lam si lai lo. Hling le so he a khatmi lam ah fawh kal a herh ahcun kal a si lai hi. Na hawile nih an in ral lai hi. Na chung le hmanh nih an in ral khawh hi. Amah Jesuh zong nih vawlei ka rung ṭum hi daihnak ratpi ah ka ra lo. Vainam ratpitu dingah ka ra. Hremnak, ṭhentu, piahtana, keimah ruangah piahtana a chuak lai. A sullam cu keimah ruangah piahtana nan tong lai ti kha Jesuh nih tehte a khaanmi a si bantukin thawngṭha kan chim tikah khi thawngṭha he ai ṭuai mi kha tling tein kan chimh hna awk a si ti kha caang linak ah vun chim chih ka duhmi si. Mah kong te khan pakhat in tu vun chim i ka lung ah chuakmi cu hi Thessalon khua i Paul hna an phan i rian va ṭuan hi saupi zong si lem lai lo i chikkhat an phan i dohnak le vei ruangah khan piatna tampi ruangah khan an chuahtak ṭhan hna. Kha lio chikkhat te an cam chungah khan harnak Khrihfa nan si ahcun harnak nan ing lai ti khi an va chim manh cang hna tinak si hnga cu te. E nihin ah mission field rian kan ṭuan tikah hin tampi kanmah pawl kan va kal tik i le cun a hmun i a va ummi zong an va chim tikah khan nan khua ṭhancho lomi le tin khi mi hrut in nan ummi hi Khrihfa nan si lo caah a si. Khrihfa nan si ahcun ca nan thiam lai, nan khua nan ram ṭhangso thluachuah nan hmu lai tiah kan timi hi kan pa kan palh deuh hlah maw? Si kha khi fimnak a si ti tu kha cu khi a hmaanmi si ko caah fimnak hram cu Pathian ṭihzah a si a ti caah khakha cu nan fim deuh lai, khua nan hmuh deuh lai ti kha cu tlawmpal te a zia deuh ko rua te ka ruah. Khi vawlei lei i hlawhtlinnak silon thinlung lei he ai tuaimi si tikah khakha cu a va zia deuh rua te ka ruah. Asinain vawlei chaw le va le ṭhanchonak tam tuk kan tuai piak hna si ahcun khi lamkaltu pawl apostle pawl thawngṭha chim he cun khi ai lo ti lo ko. Cucaah cun kha bantuk lemsoinak tam tuk hlawhtlinnak he kan va ṭhithruaihmi hna Jesuh lei kan panhpimi hna cu an lungkhan a si lo tikah an tlau dih lengmang nak ka si. Kei cu Rangoon ah missionary mission rian a ṭuan balmi ka si lo ve. Asinain Rangoon i missionary rian a ṭuanmi pawl nih tette khan vukvakmi ka theihmi cu Kawl cu ti ti cawk khi ti ci an si lo rawl kan dangh hna chung an phan i rawl kan dangh ti hna loin an tlau dih ti hi Rangoon i rian a ṭuanmi tampi nih an ti. Asinain cucu Kawl lak i thawngṭha chim khi thachiat awk a sinak kha ka chim duhmi kha si loin zeidah bau hnga ti cun thawngṭha kan dirpi ning hi ta a rak hmaan lo deuh zong a rak si men ko hnga ti khi ka ruat. Cun voi tampi cu thawngṭha kan chim tik han voi khat ah tampi hap hna usih ti kha kan duh. A fekmi te tinak nak khan hi quality nak khan quantity kha kan duh tuk tikah a bung in a sawm in a za in kan ti hna. Mah kha a sawm a za pawl kan lak khawh hna nak hnga ding caah siaurawl duh nung thawthaw kha tar a hau. Mah kha thawngṭha sio ah khan vawlei i hlawhtlinnak zapi te nih kan tlaihchan tukmi siaurawl tam tuk kan tarh tikah voikhat ah a sawmsawm a zaza khan kan hui khawh ve hna. Asinain kha pawl kha kan siaurawl a hmaan lo tikah khan Jesuh ka zumh lai i chan ta me ti bantuk khi Jesuh ka zumh lai i ka ngan a dam lai ti bantuk lungput he an vung zumh tikah khan a si lo tikah mah khan an tlau ṭhan dihnak ka si. Jason te hna Kawlram i thawngṭha an chim, Rangoon hrawnghrang ah thawngṭha an chim. Tuanbia tete Jason Mission rianṭuan ning ka zoh. tikah pakhat te hna lawng khan saupi a um ning. Hei zoh tikah anih hi Judson nih thawngṭha rak chim ah hin Pathian bianung bak kha piangtliang tein rak chim dawh a si. A rak lem tuk rua lo tiah ka ruah. Khi na rum lai, na fim lai, Kawlram lakah Kawlmi lakah sang ah nai cang ti pawl kha rak ti dawh a si lo. Mah caah cun a thih tiang bak kha rak fel ve i minung pakhat te tu khan duhsah tein a hung karhmi hi a si ti hi chim ka duh. Cucaah kannih zong mission field i thawngtha kan chim tikah hin siaurawl duh nungnung ti a tomtlang i kan huimi hna hi hui kan duhmi hna hi Bawipa nih a huimi hna si ahcun a ṭha ko nain a si lo deuh hei hui chommi khi cu tlawmpal ah kum hnih khat ah khan an vaivuan ṭheo deuhnak a ruang hi apostle pawl thawngṭha chim ning le kannih pawl thawngṭha siaurawl i kan hmanmi hi ai dan tuk caah si rua ti kha vun chim ka duhmi si. Cun annih cu anmah hrimhrim kha temhinnak direct bak in an ton tikah an temhinnak kong kha thu awk zong cu ṭha lo, anmah zong cu thi he nai he thawngṭha an chim. An chimhna ai thlengmi bak kha chachin bakin hremnak an tuar tikah khi a fiang tukmi khi si. Cucaah cun harnak anmah nih an vun ton ve tikah harnak tong ding in pei kan rak in chimh ko hna kha kan in hlen ṭung hna lo. Ziah thawngṭha na zumh lai, nan rum lai, nan luat lai kan in ti ṭung hna ṭha tein pei kan in chimh ko hna kha. Cucaah cun atu harnak nan tonnak nih hin maw in therter hna lai u tiah khi an chim ciami biaṭhing hmang khan thazaang an pek hna tikah an rak feh tuknak a ruang a si ti hi ka hin vun zoh ta ka duhmi a si. Asiahcun caang nganak kha vun zoh hmanh law zei ruangah dah a thlah hna, a thlah hna nak kha hi an zumhnak a fek nakhnga, fek tein an dir khawh nakhnga an zumhnak kong i va hnemh dingah le harnak nih hi a purternak hna hnga lo ding kha ai tinhmi a si. Ai tinhnak a pathumnak cu caang nganak ah khan si. Cucaah hi ruangah hin tukforhtu nih a zeimaw tiin aan tukforh hna i kan rianṭuannak vialte a lak a si sual lai ti kan phan caah ka hngak kho ti lo i nan zumhnak hngal duh ah Timote cu ka rak thlah. E, a sullam cu Paul nih a nunnak thap in a nunnak tiang hmanh pe siang in thawngṭha chim i Khrihfabu a vung dir tikah a thin a phan tukmi cu kan rianṭuannak vialte kha Satan tukforhnak ruangah a ci a mal dih lai i a vaivuan lai ti kha a phan caah Timote kha ka rak thlah i zeitluk in dah hi harnak chungah hin nan zumhnak a feh i zeitluk in nan dir ti ruah hin ka rak thlah tiah Paul nih Timote a thlahnak kong a ruang pathumnak kha caang nganak ah hin a vun langhtermi si. Europe ram i Khrihfabu vialte kha atu ahcun an mit dih cang i Muslim nih khan hmunhma a lak dih cang. I kum tampi a hung rauh, chan tampi a hung rauh hnu ah khan cun hi Pathian program zong cu si lai cu Khrihfabu a ci a mihnak tampi a um. Kannih Laitlang Laimi hna hi Khrihfa kan sinak kumza a si i zeitluk tiang hi dah Khrihfa zumhnak le biatak cawnpiaknak hi Laimi nih kan kalpi khawh lai ti hi lung khi lung a leng ngai ngai khi chim awk a ṭha bak lomi si. Atu Laimi khua kan hung sak khawh deuh, kan hung rum deuh hoi hna siah cun Laimi nih hin zeitluk in dah zumhnak hi kan va dirpi khawh te hnga. America te hna cu kum saupi Pathian bia an dirpi. A tolhmi tampi an um lak zongah Mirang tampi thotho nih Pathian biatak hi an ken i cauk ṭhaṭha an ṭial. Kannih Laimi cu Khrihfa kan sinak kumza a si cang i hi hmanh kan vaivuan ngaingai kan cawnpiaknak hi a hlimmi nih chat in kiak dihlak in kan hlim. A liberal mi nih khi thlapa cung kai lai philosopher bantuk khi mifim taktak bantuk in kan um. Cun Bible ka ṭanh a timi nih khi thlarau tlau zawn ruahnak ngei theng loin fighting phun rumro in kan um ve. Te khan ani chet kha kan ngei cio hna. I kannih pawl zong hi kan ani chet a um ve mi cu zeidah si tiah cun thlarau tlau kan tlaih tikah hin thlarau tlau zawn ruahnak nak nakin a caan ahcun hi fighting thlarau kan ngeih caan kha tampi um ve. Kanmah zong hi ralrin a hauhmi cu kan kalnak kip ah fighting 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 lawnglawng kha a si awk si lo. Khi thlarau tlau zawn ruahnak bak kan ngeih awk si. Pentecostal pawl nih an buai ve mi cu a tui le hnai le a holh theih lo le lam rumro khan an buai. Liberal nih khan ṭhanchonak lawng te khan buai. Kan nih Bible biatak a tlai kan timi nih na ti ning a hmaan lo ti doctrine rumro kan kalmi zong hi khi zei kan ti lai khakha khanakin a rak biapi ve bak ve mi cu Bible fek tein kan i tlaih ko bu ah zawnruahnak le thlarau tlau zawnruahnak bak he Khrihfabu rak kilven hi a rak pi biapi bak ti hi ka vun langhter ka duh chihmi a si. Cucaah Paul nih Timote a thlahnak a ruang a pathumnak cu kan i hlawh Pathian bia thlaici kan tuhmi hi a mal dih maw Satan nih a cil dih maw a kheumi a cuangtangmi um maw ti lo bua va beh phun lo thlaici an vorh chawng i a kheu maw ti va veh pungsan in Timote a thlahnak a si ti hi Paul nih Timote Thessalon khua a thlahnak a ruang a pathum kha caang khatnak in caang nganak tiang kan hmuhmi si. Cun caang ruknak cun caang ruknak kha na vun rel vun rel hmanh law subject ai thleng lai i caang ruknak kha vun rel ta hmanh. Sihmanhsehlaw atu ahcun Timote cu nan sinin kan sinah a rak kir cang. Hei, mah kha zawn ah khan asinain nan kong ah kan lungre thei tuk i Timote cu nan sinah kan rak thlah i ngandam tein kan sinah a rak kir cang i nan thawngpang an rak kan phawng i kan i lawm tuk tiah a ti. Harsatnak lak i zumhnak a dirpimi hna Thessalon khuami kong kha Timote nih Paul te an rak phorh hna tikah an i lawmhnak kong report a peknak kha caang ruknak khan kan hmuh i zei bantuk dah report a pekmi si van zoh hna hmanh u law caang ruknak khan. Nan zumhnak le dawtnak hmuh kan in duh hna bantukin hmuh nan kan duh venak le a zungzal in nan kan philh lonak thawngṭha zong kha thawngṭha zong a kan phurh. Ah voikhat in van rel ta rih hmanh. Sihmanhsehlaw. Sihmanhsehlaw atu ahcun Timote cu nan sinin kan sinah a kir cang i nan zumhnak le dawtnak hmuh kan duh i hmuh kan in duh hna bantukin hmuh nan kan duh venak le a zungzal in nan kan philh lonak thawngṭha zong a kan phurh. Ah hika hin ah Timote nih thawng rak phorh hna i cu thawng phorhmi hna cu an i lawm tuk i John nih ah ka fale biatak chungah an nung ti thawng theihnak nakin kan i lawmh deuhnak a ruang a um lo. A kan lawmhtertu cem cu kan fale, kan fale ti duhmi cu anmah thawngin thawngṭha theimi Pathian minung fale pawl kha biatak chungah tu tiang an nung ko ti thawng kan van theih ahcun kan i lawm tuk tiah John zong nih tehte khaan bantukin Paul te hi an i lawm tuk an i lawmh tuknak a ruang cu zeicah a si tiah cun Timote nih khan an kong kha rak phorh i cu an kong a phorhmi lak i an kong a phorhmi cu nan zumhnak le dawtnak a ti. Jesuh Khrih an zumh ruang i an ngeihmi dawtnak cun apostle pawl an philh hna lonak kong kha apostle te pawl thawngṭha phortu pawl hna an thilh lonak hna kha an rak phorh tikah Paul hi a diam tuk. Cucu Thessalon khua i ummi zumtu hna sinin Paul nih Timote nih thawngṭha rak phorhmi cu si. Nan zumhnak thawngṭha harnak tampi nan ton lak zongah nan zumhnak kha felfai tein nan dirpi, nan zumhnak kha nan tolhtak lo, nan zumhnak kha fek tein nan zumhnak nih lam an hruai hna. Cu pinah nan zumhnak nih khan thei a tlai i cu thei a tlaimi cu dawtnak thei a tlai e ti. Galati dal nga caang 20 le caang hnih na rel si ahcun thlarau theitlai lak i a hmasa bik a pami cu dawtnak a si ti bantukin Jesuh Khrih nan zumhnak thawngin nan ngeih bal lomi nanmah le nanmah nan i dawtnak, cun kanmah nan kan dawtnak, zumtu nan i dawtnak thawngpang kha kan theih tikah kan i lawm tuk ee ti ka lung a chuak ngaimi cu hika kanmah Khrihfabu zong Khrihfabu kan rak dir ka hin a luancia kum zeimawzat ah kan ti lai cu kum 15 kum 16 Khrihfabu a rak dir ka te inn zeimawzat te lawng a rak si lio ah hin kan i tlaihchan ning le kan hnak kar i kan i tenh ning kha phundang te si ti kan i hmuh ah hin khi kan i dawt ning khi phundang te si. Sinain kan vung tam deuh tikah khi kan i daw ti lo ti cu si lo nain kan i dawtnak kha kan vung tam deuh tikah khan kan i dawtnak kha duhsah te khan a va hla deuh ka ti lai cu. Minung kan tam deuh tikah khan minung tam tuk i dawt le minung tlawm deuh i dawt kha cu a hmual khi tlawmpal te ai dang. I Paul zong nih tete khanmi cu anih hi Khrihfabu an rak dir ka te, Khrihfabu a dir le cangka tein hremnak an ton lio a si tikah zeitluk in dah an rak i dawt lai. Hremnak nih a caan ahcun kan zumhnak hi a rak thianter. Cun hremnak nih hin i dawtnak hram zong kha thuk deuh in a rak khi a rak pilter, a rak fehter. Cucaah Paul le a hawile pawl an i lawm tuknak cu Timote nih thawng a rak phawrh hna i maw Paul le rianṭuanpi hawi vialte hna, Thessalon khua hi harnak tampi tong hna hmanhsehlaw cu harnak lakah cun an zumhnak hi thianghlim tein ṭhawng tein an dirpi ko. Cu pinah an dawtnak nih khan thlarau thei tampi a tlai i dawtnak thei a tlai i an i daw tuk hna tiah a ti. Hi Baibal cawnnak ah ka hal tawnmi hna cu zeidah si tiah cun thlarau theitlai hi thil siseh law ka ti. Thlarau theitlai thlarau theitlai pakua hi luchin, necktie, jacket, taisawm, bawngbi, mawca, keden ti bantuk khi kan i hrukmi thil thuam cio khi pakhat phaw pakhat cio phaw hna usih law dawtnak hi zeidah si hnga tiah ka phawt ahcun luchin si hnga tiah ka ti. Zeicahtiah cun mi kan i zoh tikah kan i hmuh hmasa bikmi cu luchin kan i chinh le chinh lo kan lu hi a lang hmasa bikmi a si. Cucaah thlarau thei tampi pumkua a tlaimi lakah zapi te nih a voikhatnak bak i kan i hmuh khawhmi cu dawtnak kha si. Cucaah Timote hi Thessalon khua va kal tikah a va zoh hna bak khan a langsar cemmi thlarau theitlai lak i luchin bantuk a simi cunglei bik cem i a tlaimi dawtnak an ngeih ning kha a hmuh tikah ai lawm tuk i cucu thlarau lei a pa le thawng a rak phorh hna i Paul le a rianṭuanpi hawi vialte a lawmhter tuk hna, a lawmhtertu hna thil lianngan lak i thil lianngan pakhat cu a si ti kha chim ka duh. Cun thawngpang rak phorhmi hna lak i thawngpang pakhat cu kanmah nih hmuh kan in duh tuk hna bantuk khan nanmah zong nih hmuh nan kan duh ve i nan kan philh lo ee ti sullam cu Thessalon khuami hna nih hin thawngṭha a rak phorhtu hna, thawngṭha Khrih dawtnak a rak theihter hmasa biktu hna Paul te le a rianṭuanpi hawi vialte kha a philh bak in an philh hna lo i a ngaih bak khan an ngai hna. A caan ahcun Pathian rianṭuantu evangelist zong in khual kan tlawn caan um, pastor zong in khual kan tlawn caan um i kan va kal tikah khin Khrihfabu kan va tlawn tikah khin an kan ngai, an kan ngeih tuk le kan hmar an kan ngeih tuk ka hmuh tikah khin mi hi a si ko hnga maw tiah ka ti. Voikhat cu khua pakhat ah kan kal i zan pahra le cheu ah kan phan. Kan nu he kan si. Zan pahra le cheu kan phan i mah tiang cu an rak kan hngah. Zan pahra le cheu kan va phak bak khan ṭi na cu cang. An ṭi hnik bak ah khin kan va phan i tlang an au ṭhan i kan siapa rak phan e te tlang an au i a thaizing kha rawl dumnak an tuah i ni sawsawh ah khan chun a tlak te pumhnak kan ngei. Ka ruahmi cu ziah a si tak ṭung mi hi hmuh pei an rak kan duh tuk hi kan hmar pei an rak kan ngeih taktak ko hi kanmah hi cu zeihmanh kan si lo nain kan chung i a ummi Jesuh biatak kan kenmi ruangah pei a ngaih bak in an rak kan ngaih i kan mui hmuh hi hmar an rak ngeih taktak ko hi ti hi ka nunnak nih pin a teh. Cucaah cun Pathian rian kan ṭuannak ah hin Khrihfabu kan va tlawn kan va kainak zongah hin kan sermon zei theng a si lo zongah khin an rak kan tlaihchan caan khi a rak tampi. Phung kan va chimh khawhmi hna le kan va cawnpiak khawhmi hna khi zei ngaingai khi si lo nain hi an sayate thawngṭha rak chimtu hna hi an rak kan tlaihchan hrimhrim a rak kan tlaihchan tukmi Khrihfabu hi an rak um an rak tampi. Cucaah cun an kan tlaihchannak zong kha hngal in kanmah zong nan kan tlaihchan bantukin atu le tu i hmuh khawh ding hi kan thlacamnak a si ve awk a si ti kha kinglang titit bantukin hika Khrihfabu va der i kum nga hnu tiang va hmuh hei ti bantuk kan si lo ding kha a biapi ngaingaimi si. I Thessalon khuami hi tesan ngei i thawngṭha rak chimtu hna hi an rak philh kho bak hna lo tinak hi Timote nih rak phorh tikah an i lawmh khun tuknak a si ti kha vun langhter ka duhmi si. Caang sarihnak kha dang um lo ahcun vun tolh ta hmanh law. Cucaah u le nau hna, kan retheih le kan harnak vialte ah nan zumhnak nih a kan hnemh. Kha i ho nih dah ti tiah cun Paul te pawl kha harnak fakpi nan tong i harnak tampi an ton ko lak zongah khan zumtu hna an dirhmun an zumhnak thawngpang an theih tikah khan nanmah nih thawh thazaang nan kan pek ee ti. A caan ahcun i thazaang kan i pekmi hi pastor le evangelist le thawngṭha chimtu lawng nih hin member hi thazaang kan pek rua hna kan ti a rak si hrimhrim lo. A caan ahcun member tu nih thazaang fakpi an kan pek i kanmah nakin thlarau lei i an puitlin caan kan hei zoh hna i thazaang kan lak tuk caan hna hi voi tampi um i ka chim lengmang mi tinam i kan nu a thih hlan deuh vak ah khan zumtu Khrih i kan unau nu a rak thih deuh hlan ah a hnuk khattelei kha a dam lo i cancer a ngeih tikah Pathian biaknak ah khan a kut a hler i hla a sa i ka ṭhutnak khan ka zoh mi hi kan unu hi kan nu hi hi tluk i cancer a ngeih bu hin a kut te ai hler i Pathian a thangṭhat si kaw zei khi dah a va ruah ve tawn hnga aw tiah makha cancer a ngei i Pathian thangṭhat a kut a hlermi nu kha a thinlung ah luh kai zuam i a thinlung kha study ka tuah ka ti lai cu. Sinain ka luh luh kai timh len zongah khan ka hngalh khawhmi cu zeihmanh a um lo. I ka zoh tikah khan keimah nih hin ka ṭang ah hin cancer ngei ning law ka ṭang khattelei hi tlol dih sehlaw mah cun biakinn ka phan kho hnga maw ti kha kai hal i a phi cu ka phan kho lai tiah ka ruat lo. I a thih deng te tiang hi biakinn a phan i tiah Pathian a thangṭhat. Kha tluk khan ka ṭang ah hin damlonak cancer nih ka phan sehlaw ni nih thawngṭha chim lengmang mi hi biakinn phan in Pathian ka thangṭhat hnga maw ti kha kai hal i cu kan u nu nun ka zohnak na cun thazaang fak in ka la. Cucaah cun Pathian bia chim timi hi pulpit cung a ummi lawng nih hin thazaang kan rak pe hna lo. Hi member tete kan hmuhnak hna hrimhrim nih hin thazaang tam tuk an rak kan pek. Cucaah kan umtu kan hawiher hrim hi thawngṭha chimtu rak si ti kha chim ka duhmi si. Pulpit cung i kan kut kan i tum i cabuai kan va cumh i kan kut kan zam len lawng ah hin zumtu nih thazaang an lak rua kan rak timi si loin dai tein zumh awk tlak tein kan dam lo zong i zumh awk tlak tein Pathian kan rak rianh ah hin a kan hmutu nun ah thawngṭha chimtu ṭha bak kan rak si hna hi rak i thei u selaw kan thi a riam peng ko lai. Paul te hi hohmanh nih thawngṭha chimh phun ah an ruat hna lai lo. Paul te hna cu Pathian thlahmi an si tikah an tha zong chia lai lo tiah an ruah khawh khi si. Paul te hna cu Pathian mi hman tuk an si tikah zeitluk harnak an ton zongah thachiat an ngei lai lo tiah ruah khawh khi si. Asinain zeitik ah dah an tha nuam tuk tiah cun Thessalon khuami hna thawngṭha an va chimhmi hna thlarau lei mino tete a si rihmi hna an zumhnak a ṭhawn ning an hmuh tikah khan Paul te kha an tha nuam tuk i makhako nih khan an thlarau ṭhawnnak thazaang a rak pek. Cucaah cun a caan ah cun fale nau le tu hna nih hin u le pa le hi thazaang pek a rak si caan voi tampi a um. Cucu Paul te an di rak remh tuknak a ruang a si ti hi hika an vun langhter ka duh chihmi a si. Cucu thawngpang a rak phorhmi a si. Cun caang vei kha van zoh ta hmanh. Caang riatnak kha. Cuticun nannih zong Bawipa i fek te i nan dir ahcun kannih zong kan nung ve. A sullam cu nannih zong Bawipa fek tein nan dir ahcun kannih zong kan nung ve timi sullam cu Bawipa fek tein nan dirnak nih khan kan nun kha titoih in a kan toih e ti. I pangpar kan cin i fur ahcun a nung nain ṭhal caan a vung phak tikah duhsah tein a vung uai car hnik i ti kan vun taih i a hnah no a corh bantuk khan kannih Paul apostle te cun lamkaltu a simi Khrih nih a hmanmi a kawhmi a thlahmi pawl zong hi kan thazaang taktak ṭhal i thingkung ti nan teih bantukin kan nun a corhtertu le a hninhnotertu cu nanmah fek tein nan dir kan in hmuh hna tikah khan kannih zong kan hninghno ve tiah ti. Tahchunhnak ah nihin ah hin kan Khrihfabu ah hin pastor kan ṭuan hna i mah pastor kan ṭuan hna nak i ti bantuk i a kan toihtu cu kan member kha an si ṭhan lila. Kanmah zong nih toih kan i zuam ve hna nain ti a kan toih ṭhan tu lila cu kan member kha an si. Tahchunhnak ah tun kan member nih hin kan chuahtak dih hna selaw silo sile an chuah lo bu ah ahohmanh i pum hna hlah selaw kan ro dih ko lai. Hi hringcar bak khan kan car lai. Inn zong ah zei rawl hmanh kan ei kho ti lai lo. Sullam cu kanmah zong nih member ti kan toih hna kan ti bantukin member lila zong nih hin ti an kan toih ve hrimhrim. Sinain member nih hin kan pastor te hi ti kan toih hna ti kha an i hngal lo. Sinain ti an kan toih peng ve. A caan ahcun phungchimnak kan vun thiam lo tuk tikah kanmah zong kan di a riam lo. Kan di riam lo kan hlan hna lo ti kha kan theih. Bu Calvary kan i pum ah khin anih cu an dikon le an nupa vialte khi phungchimtu kut nan teih dih hna lai ti phun khin i chim hna selaw khi a lo. Pulpit cungah kan dir i pakhat hnu pakhat khan an kai i 20 30 tal nih kan kut an kan tlaih. Kha tikah zei kan ti lai, kan phungchim hna a tluan lo chawng i kuttlaitu pakul 30 kan ngeih ahcun Kan ningzahnak vialte kha an kan phiah piak ti cu ma cun khi member zong nih hin kan pastor te hi titei an hau ve dawkaw minung an si ve an ro kho ve ti hi kan member nih hin kan thei hna selaw kan thiam lo tuk bu hin siapa kai lawm tuk te an kan ti ahcun maka kha zumh cu kan i zumh hlei lo na khan thazaang thazaang tampi kan la cu oh ka phungchim a ṭha lo nain a ṭhat lo bu ah hin thazaang lak khawh si timi kha kan lungkil khan kan ruat tik oh sema bawipa ka sermon a lak kan na siter lo kan ti i hmailei ah i zuam chin lengmang nak kha thazaang an khi pek a si. Cucaah cun Paul zong hi Thessalon khuami nih eh kanmah hna nih cun nizan ti ni zumtu a simi nih cun a zei cuma Paul cu thazaang kan pek lai ti an ti khawh khi si ti khawh khi si. Asinain Timote nih an kong a chim tikah khan Paul nun i ti a rak teihtu cem cu Thessalon khuami nun tu kha rak si. Mate khan thil um ning si caah zumtu Pathian minung vialte hna pastor ei Pathian bia in thlarau ti kan in toih hna kan in ti hna lio ah hin nanmah nih hin dawkaw nan kan toih ve a hau cu a hau cu tinak nakin a taih zong kha nan kan taih ve lengmang. Nannih zong nih ti nan kan teih, kannih zong nih ti kan in teih hna. Ti tam deuh nan kan teih ahcun ti tam deuh kan in teih khawh ve hna. Ti nan kan teih lo ahcun kanmah zong cu thal pangpar bong kan lo i kan uai ve. Ti teih khi dawh kan hauh ve cu ti kha mi hi zawn hin thazaang thazaang tampi ka la ti kha vun hrawmh kan duhmi hna a si. Vei kha van rel ta hman caang kuanak kha i hihi Timote nih report a rak pek hna ruang i an i lawmhnak kha Paul nih tette a vun khaan ṭhanmi si. Caang kuanak. Nanmah ruangah Pathian hmai i kan i lawmhnak vialte caah zei lawmhnak dah Pathian cu kan pek khawh lai? Van rel ta hmanh voi khat in. Nanmah ruangah Pathian hmai i kan i lawmhnak vialte caah zei lawmhnak dah Pathian cu kan pek khawh lai? Imi hi ho chimmi he dai lo tiah cun Salm caṭialtu pa nih Salm 116 i tette a khaanmi Bawipa ka cung i a ṭhat tuknak kong ah hin Bawipa zeidah ka pek khawh lai tiah timi ah khan ai lo bak te si. Hi Paul nih hin Thessalon khuami zumtu kong a theih tikah khan a diriam tuk i aw zumh awk tlak tein harnak lakin an dir kan hmuh tikah kan i lawm tuk. Kan i lawmhnak hi minung mithmuh a si loin Bawipa mithmuh ah kan i lawmh tuk caah Bawipa mithmuh i a kan lawmhtertu Bawipa sinah hin kan i lawmhnak hi zeidah kan pek khawh lai ee tiah a ti. Hi vun chim ka duhmi cu Thessalon khuami nih khan Paul le rianṭuan hawi vialte kha lawmhnak in an khahter hna. An nun thawng an theih tikah khan an nun vialte kha titei an lo i an i lawm tuk. Makha an i lawmhmi kha Bawipa hmai ah kan i lawm timi sullam cu Bawipa kan hmai ah dir i Bawipa hmai ah kan i lawm ti khi Paul nih chim duhnak si lo i Bawipa ruangah ti khi Bawipa hmai ah a ti duhmi kha si. Khi tikhan Bawipa hmai hin kan um i kan i nuam tuk ti khi si loin hi lunglawmhnak thawng a kan theihtertu hi amah Bawipa si ti khi a chim duhmi si. I Paul hi a hlawh a tlin zongah hin credit kha amah le mah zeitik hmanh ah ai pe bal lo. Hlawhtlinnak a co tikah hin keimah ruangah si kan i pumpek tuk cu ta tiah amah le mah kha ai fak bal hrimhrim lo. Hlawhtlinnak a tlin a hmuh fate hi Bawipa kha hmak a pek peng. Maw Thessalon khuami hna, harnak lak i nan zumhnak fek tein nan dirter i nan zumhnak nih chuahpimi dawtnak thawng kan theih tikah kan i lawm tuk. Mi hi zumhnak harnak lak i zumhnak he kar an hlantertu hna zong Bawipa a si. Thawngṭha kan theihtertu zong Bawipa a si. A kan lawmhtertu zong Bawipa a si caah kan i lawm tuk i cu a kan lawmhtertu Bawipa sinah zeidah kan pek lai tiah ti. A sullam cu zeidah pek awk a hngalh lonak nakin zeizong vialte pek a duhnak a langhternak ah zeidah kan pek lai tiah khi a halmi khi si. Bawipa zeidah kan pek lai tiah khi zeidah kan pek lai a ti duhnak cu khi zeidah kan pek hnga, zeidah kan i lawmh tikah zeidah pek awk si tiah Paul nih a hngalh lo khi si loin pek a duh tuknak langhternak caah zeidah kan pek lai tiah a ti duhmi khi si. Cucaah cun lunglawmh le lunglawmh kha ai pai lengmang i an i lawmhnak kha khoika dah zik a va dongh te cun Pathian sinah khan an i lawmhnak kha dong. Vawlei minung i kan i dongh kan i lawmhnak cu kan i lawm kan i lawm i kanmah ah khan a pit. Mah cucu vawlei mi hna tahchunhnak ah chawlava tampi vawlei mi an hmu. Chawlava tampi an hmu an i lawm an i lawm i a donghnak an i lawmhnak cu anmah ah khan a dong. Phaisa an hmuh ruangah an i lawmhmi kha anmah a dong. Sinain Pathian minung pawl i an i lawmhnak cu anmah ah khan a dong lo i Bawipa ah khan a dong. Bawipa khan lawmhnak ai thawk i Bawipa a dong peng. Vawlei mi an i lawmhnak cu vawlei khan ai thawk i anmah vawlei mi ah khan a dong. Pathian minung cu Bawipa sin khan lawmhnak ai thawkmi lawmhnak an comi kha khoika dah an donghter cu amah Bawipa sinah khan an donghter tawn. Cucaah cun kannih zong hlawhtlinnak kan ton i kan i lawmh ahhin amah Bawipa sin tak ah hin donghter peng hna usih law zeizong vialte hi Bawipa na si, Bawipa, Bawipa, Bawipa ah hin dong peng hna usih ti hi Paul nih lunglawmhnak a chimnak in tette a khaanmi kan vun hmuhmi a si. Hi tiang hi Timote nih Thessalon khuami sinin thawngpang a rak phorh hna ruang i Paul nih an i Paul ai lawmhnak Timote nih thawngpang a rak phorhmi i an i lawmhnak kong tette a khaannak si ti kha vun chim ka duhmi si. Cun okay a tanglei caang hra caang hra in caang hra 11 12 13 hi a fawinak in kan chim a si cun Paul nih thlacamnak ai lawm tuk tikah Bawipa sin i thla a camnak Paul thlacamnak ti zong in ti khawh si. A thlacamnak van zoh hna hmanh usalaw voi tampi kan thlacamnak le Pathian minung Pathian mi hman pawl an thlacam ning hi ai lo lo ngai. Kan thlacamnak Paul thlacamnak van zoh hna hmanh usih caang hranak. Nan mui kan in hmuh hna i nan zumhnak ah a chambaumi tlamtling tein kan in chamhpiak hna nakhnga chun le zan in fakpiin thla kan cam. Paul nih hin chunzan thlacam le donglo thlacam hi a chim lengmang i Thessalon zongah hika a hnu deuh zongah chim laimi cu dal ngan ah ka chim laimi cu ngol lo tein thla cam u ngol lo tein thla cam u ti hika zongah hin dal thumnak ah chim ṭhanmi cu chunzan in thla ka cam timi sullam cu ngol loin thla kan cam tinak a si. Hi Paul nih ngol loin thla ka cam a timi hi a caan ahcun ruah awk tampi um i a mit ai chin peng i thla cam peng ti nai kan ruah lo ding kha a biapi ngai. Thla ka cam peng tiah Paul nih tette a khaan duhmi cu Bawipa he hawikomhnak kan ngei peng, Bawipa bia kan i ruah peng ti khi si. Kannih Laimi nih thlacam ti kan ruahmi cu khuk i bil, mit i chinh, zeidang tuah lo i dai te i Pathian sin i holh thluahmah kha kharumro kha thlacam ah kan ruah i kha bantuk kha Paul nih a chim duhmi si loin Bawipa kan i hawikom peng kan i chawn zungzal kalpah zongah zan ihpah zongah kai hngelh lo paoh ahcun Bawipa kan i chawn tinak caah chunzan thla ka cam chunzan thla kan cam. Cu thla kan cammi cu zeidah si tiah cun nan mui kan in hmuh hna i nan zumhnak i a chambaumi ti duhmi cu biatak an hngalhnak i zumtu no tete an si tikah cawnpiak dang a hau rihmi Pathian biatak kong i cawnpiak chap nan hauhmi thil vialte kha kan in cawnpiak chap khawhnak hna hnga ding caah thla kan in campiak hna e ti. Mah hin sidawk a simi cu harnak chungin nan luat khawh nakhnga hremnak vialte hri le hreng a chah dih nakhnga ti kha Paul nih a cam lomi hi kannih Lai lei he kan i dan ngainak a si. Paul nih thla cammi cu nan mui kan in hmuh hna i cun nan zumhnak i a chambaumi kongah Pathian biatak kan in chap chin khawh hna nakhnga ding ca thla kan cam tiah ti a thlacammi hi zumtu tampi kan thlacamnak he ai lo lo ngai. Kannih Laimi thlacam cu Bawipa harnak chung run luatter hna, thluachuah tampi run pe hna ti lawng te hi a si. Asinain Paul nih Thessalon khuami hna ca i thla cammi cu kan mui kan i hmuh ṭhan khawh nakhnga cun cu kan i hmuh lainak zong cu hmuh sawsawh kha si loin nan zumhnak i cawnpiak awk nan hauh rihmi Pathian biatak kha tampi kan in ṭhemh khawh rih nakhnga ti hi Paul nih thla a cammi a pakhatnak a si ti kha vun zoh ka duhmi a si. Caang hleikhatnak kha vun zoh ta hmanh law Tu cu kan Pathian le kan Pa hrimhrim le kan Bawipa Jesuh Khrih nih nan sin kan phanh nakhnga lam kan hruai ko seh. Caang caang hranak i muihmuh ṭhan ca i muihmuh ṭhannak hnga ding ca le biatak an chamhbaumi kong i va ṭhemh le va cawnpiak chap ding i thlacam bantukin caang 11nak ah thlacam ṭhanmi cu kan Pa le kan Pathian amah hrimhrim le kan Bawipa Jesuh nih hin nan sinah lam khi kan hruai ṭhan selaw tonnak caan ṭha kan pe hram ko seh tiah a ti. Cucu Thessalon khuami hna he an i hmuh ṭhan khawhnak hnga ding ca i Pathian sin i thla a camnak kha a si. I titsa lei kong i an herhbaunak kong thla a camnak atu tiang ahcun a lang lo. Pathian bia kong i thlarau lei ṭhanchonak hnga ding lawng te hi Paul nih atu tiang i thla a camnak ahcun a lang ti kha vun zoh ta ka duhmi a si. Caang 12nak kha vun zoh ta hmanh. Kanmah nih kan in dawt hna bantukin pakhat le pakhat nan i dawtnak le mi vialte nan dawt hna cu Bawipa nih ṭhanter in tamter chin ko seh. A pathumnak a pathumnak i thla cammi cu nanmah le nanmah zong nan i daw, kanmah zong nan kan dawt bantukin hi hmailei nan Khrihfa nun ah hin nan nun hi dawtnak nih tuam sehlaw mi vialte nih Jesuh Khrih dawtnak ruangah dawtnak nan ngeihmi a karh kha hmu chin lengmang hna sehlaw ti. A sullam cu minung tampi nih dawt ti hi tar paoh nih an fale bia an cah hna tikah an thih lai ah run i daw tiah bia an cah zungzal hna. Asinain minung le minung hi i dawt khawh rak si lo. Nu le va zong hi hi kanmah sining in i dawt khawh rak si lo. Zeidah zei zei lawng in dah dongh tiang i dawt khawh si tiah cun dawtu a simi Jesuh Khrih thlarau kan ngei i cu thlarau kha hmunhma kan pek i hi a selfish tukmi mah zawn lawng ai ruatmi kan minung hlun kha cross i kan thihter deuhdeuh poah ah hin kan dawtnak mi kan dawtnak kha ngan deuh in a par a chuak. Sullam cu nan i dawtnak kha karh chin lengmang seh ti cu zei he khin dai lo te cun thlarau he khat chin lengmang law thlarau thei thlarau nih a tlaimi thei kha ngan chin lengmang khan an hmutu vialte hna nih hmu hna seh ti khi a sullam khatalei cun chim awk a ṭha ti kha chim ka duhmi si. Cucaah cun voi tampi cu nan fale cio zong kha kha ka thih hnu maw run i daw lo in um lai ci tiah bia nan cah hna zong khan khi nan awng min hrimhrim lai lo. I do ti cu na cahtu zong nih a duh ko, cun na cahmi hna zong nih khan an duh dih ko nain minung hi dawtnak minung kan si lo caah kan i daw kho lo. Kan i daw kho hrimhrim lo. Hol zeiti lawng in dah kan i dawt khawh tiah cun dawmi a daw kho zungzaltu Jesuh Khrih thlarau kan ngeih i cu thlarau kha hmunhma kan pek lawnglawng ah a dongh tiang i dawt khawh si. Cu lo ahcun ahohmanh i dawt khawh si lo. Mi na dawt hna zong a si si le, na nupi na dawt zong si, na va na dawt zong si le, na rianṭuanpi hawi na dawt hna zong si le, duh an nun chung le san an tlaih chung paoh kha na dawt lai, san an tlaih ti lo cun na daw kho ti hna lai lo. Cucaah cun kannih minung cu dawtnak minung kan si lo caah mi kan daw kho lo. Paul nih Thessalon khuami hna ca thla campiakmi hna nan nan i dawtnak kha karh chin lengmang seh, ṭhang chin lengmang seh a timi hi biadang kan chim seh cun thlarau in khat chin lengmang u law cu thlarau nih a tlai laimi thei lak i dawtnak kha ngan chin lengmang in lang seh ti he khin a sullam ai, ai khat ti hi Paul nih Thessalon khuami hna ca thla campiakmi hna cu chunzan in thla kan cam, kan mui i hmu ṭhan hna usih ti ka duh. Cun cu kan i hmuh ṭhan lai nak i saduh kan thahnak a ruang cu biatak tam deuh in cawnpiak hna dingah ka duhmi si. A pathumnak thla cammi cu dawtnak nan ngeihnak kha karh chin lengmang seh ti hi a pathumnak i thla a campiakmi hna cu a si. Caang vei kha van zoh ta hmanh. Cuticun kan Bawipa Jesuh Khrih cu a mithiang vialte hna he a rat tikah kan Pathian le kan Pa hmaiah nan thinlung cu soisel awk um loin thiang tein nan fehter khawh lai. I Paul nih thla camnak hi a donghnak i ai tinhmi cu hiti hmuh ṭhan kan duhnak hna kong i thla ka camnak biatak tam deuh in cawnpiak hna usih ti duhnak i thla ka camnak cun dawtnak dawtnak nan ngeihmi hi karh chin lengmang seh ti thla kan in campiak hna nak a ruang cu Jesuh Khrih a rung ṭum ṭhan tikah hin sual phawt awk ngei lo tein sawngkornak ngei lo tein Jesuh a rung ṭum tikah nan um khawh nakhnga thla ka camnak a si ti hi Paul nih thla camnak a donghnak i hi dal thumnak i a funnak a si ti hi vun langhter ka duhmi a si. Mai ka khuaruahharmi cu zeiruang dah Paul nih hin harnak a tong cuahmahmi Thessalon khuami hna caah hin harnak lakpiak ding hin thla cam hnga lo ti hi cun zeidang thluachuah tisa thluachuah vialte hi a halpiak hna hnga lo ti hi nihin zumtu nih thla kan cam tikah kan i hal awk a tlak bak mi si. Nihin Laimi, Laimi hei ti ko so Laimi kan si caah Laimi zumtu nih thla kan cam tikah kan cammi hi thlarau lei thil pakhat hmanh si loin thlarau lei thil nak nakin tisa lei lawngte hi Pathian sinah kan hal tawnmi kan thlacam cahmi si. Mi nak hin va kal law thla thla kan in campiak hna zeidah cah thlacam piak nan duh tiah va ti hna u law an fale thluachuah munak hnga an damnak hnga cacawng men sile caan thiamnak hnga sipuai tuah men sile an hlawhtlinnak hnga khualtlawng men sile accident ton lonak hnga tisa ca lawng te bak ah hin Pathian sinah thil a halmi kan simi hi thlen deuh a caan a cu cang rua te ka ruah i thla kan cam tikah hin tisa lei hi Pathian nih fak tuk in ka yu a seih mi si loin thlarau lei tu ka yu a seih deuh bantukin thlarau lei lawng te hi usa pe usa law tisa lei hi cu amah a rem a ti ning in a herhmi paoh kha a kan zunter ko lai. Jesuh le Peter bia an i ruahnak ah Jesuh nih Peter cu a thawh i Satan ka hnu ah i thawn tiah a ti. Ruang dah Peter kha Jesuh nih Satan tiah auh tiah cun na ruahmi thil le na tlaihchanmi hi vawlei thil lawng na tlaihchan a ti. Van lei thil pakhat hmanh na tlaihchan lo. Vawlei thil lawng na tlaihchan. Biadang ka chim si cun vawlei lawng ah hin na lung na bunh. Vawlei thil lawng hi khi na tlaihchanmi si caah na ka dawn kal tiah Peter kha Jesuh nih Satan tiah kawh phahnak a ruang si. Zumtu kan si hnu zongah hin Satan aiawh in lam a kal khotu kan si tawnnak a ruang cu vawlei thil i kan nun fak tuk i kan bunh thla kan cam fate Bawipa damnak ka pe law ka fanu le ka fapa cathiamnak pe hna law thluachuah tampi pe hna law tiah vawlei thil lawng te hal in thla kan cam tikah Pathian hi a di a riamh lo caan a tam ko lai ti hi Paul thlacamnak kan zoh tikah hi Paul thla Paul nih thla a campiakmi hna hi hremnak a tong bakmi hna an si. Hremnak a tong bakmi hna ca thla cam tikah hin an luatnak hnga ding voikhat hmanh a cam. Amah hrimhrim thong a tlak lio zongah hin luatnak ding caah thla cam bal lo. Kan thlacam hi kan thlen deuh a hau ko rua ti hi tuzan ah Paul thlacamnak in vun zoh ka duh i dal thumnak i kan hmuhmi cu Paul nih Thessalon khua i a ummi Khrihfabu note kha a siaherh tuk caah Timote a hei thlah i cu Timote a hei thlah tikah ai thlah hnawhchan cu an zumhnak a feh khawh nakhnga an tluk an rilh sual nakhnga lo an nihlawh an rianṭuannak thlarau thlaici an vorhmi Satan nih a cil a nan dih sual nakhnga lo ding caah a thlahmi a si ti kha dotkhatnak ah kan zoh. Cu Timote va kal tikah hung kir ciammam i thawngpang van phorhmi hna cu Paul le rianṭuanpi hawi vialte hna Thessalon khuami hi an nun ai daw tuk harnak lakah zumh awk tlak tein an um an i daw tuk tiah thawngpang a van phorh tik hna Paul le rianṭuanpi hawi vialte hi titoih an lo i an di a riam an di a riam i an i lawmh tuk chungah Paul nih thla campiakmi hna cu ei hmu ṭhan kho u selaw va sunglawi dah tiah thla campiak hna. Pahnihnak ah kan i hmuh tik zongah hin kai duhmi cu Pathian bia in chap chin hna usih ti kha. A pathumnak cu dawtnak in ṭhang chin lengmang u ti ruangah hin tikah hin thla a campiaknak hna a si ti hi dal thumnak ah kan hmuhmi si. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Amen.